adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Car c'est un Dieu beau, le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le berger, le troupeau que mène sa main. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Venez, adorons le Christ notre Dieu, qui a pris chair de la Vierge Marie. Ô Vierge ô Mère de Dieu, tout emballé sans défaut. Le digne du Seigneur, en toi fut façonné le Fils bien-aimé, le Christ de la vie. Puissant qui brûlait contre celui qui veut, mais sans en être consumé. Il a pris chair en toi, le Verbe de Dieu, né avant tous les temps. Astre du matin, ta lumière a resplendi, avant le lever du soleil. Il s'est manifesté, gloire d'Israël, lumière de création. Paradis nouveau, ton sein pur et virginal, porte le fruit qui donne vie. De l'homme de la croix a jailli pour nous la source qui guérit. Psaume
8. Aime la beauté de ta maison, Seigneur. Je veux te rendre grâce au cœur de l'assemblée. Ô Seigneur notre Maître, ô Seigneur notre Maître, qu'il est grand ton nom par tout l'univers. Ta majesté suprême est chantée. Par les lèvres d'enfants de ton petit. Tu opposes ton lieu fort à l'agresseur, pour réduire ennemis et rebelles. Envoie au ciel l'ouvrage de tes doigts. La lune et les étoiles que tu fixas. Qu'est-ce que l'homme que tu en gardes mémoire? Le fils d'un grand que tu en prennes souci. Appelle le Fils du monde que Dieu. Il commande de gloire et de splendeur. Tu l'établis sur l'œuvre de tes mains. Ton fumier patois sous ses pieds. L'église et le tous ensemble. Les bêtes, même les sauvages. Oiseaux du ciel et poissons de la mer, parcourant les sentiers des eaux. Ô Seigneur notre Maître, il est grand ton nom par tout l'univers. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles, Amen. J'aime la beauté de ta maison, Seigneur. Je veux te rendre grâce au cœur de l'assemblée. Psaume 18. Les cieux racontent la gloire de Dieu, l'ouvrage. Les cieux racontent la gloire de Dieu, l'ouvrage de ses mains, le firmament l'annonce. Le jour au jour on publie le récit, et la nuit à la nuit transmet la connaissance. Non point récit, non point mirage, point de voix qu'on puisse entendre. Mais pour toute la terre on sorte les lignes, et les mots jusqu'aux limites du monde. Là-haut pour le soleil, il dressa une tente, et lui comme un époux qui sort du pavillon, il se réjouit vaillant de courir sa carrière. À la limite des cieux, il a son lever, et sa course atteint à l'autre limite,
et rien qui puisse échapper à sa chaleur. La loi du Seigneur est parfaite, et confort pour l'âme. Le témoignage du Seigneur est véridique, sagesse du simple. Les préceptes du Seigneur sont droits, joie pour le cœur. Les ordres du Seigneur sont limpides, lumière des cieux. La crainte du Seigneur est pure, immuable à jamais. Les jugements du Seigneur sont vérité, équitables toujours. Plus désirable que l'or le plus fin. Ses paroles sont douces plus que miel, que le sucre des rayons. Aussi ton serviteur s'en pénètre, et les observer grand profit. Mais qui s'aperçoit de ses faux pas, purifie-moi du mal secret. Préserve aussi ton serviteur de l'orgueil, qu'il n'ait sur moi nul empire. Alors je serai irréprochable et pur du grand péché. Agrée les paroles de ma bouche, le murmure de mon cœur. Sans trêve devant toi, Seigneur, mon rocher, mon rédempteur. Père Tout-Puissant, à sortir Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite à nos cœurs, Pour les siècles des siècles, Amen. Psaume 146. Alléluia, louez le Seigneur, il est bon de chanter. Fêtez notre Dieu, douce est la louange. Le Seigneur qui a bâti Jérusalem, rassemblé les déportés d'Israël. Lui qui guérit les cœurs brisés, lui qui vende leurs blessures. Qui compte le nombre des étoiles, et il appelle chacune par son nom. Il est grand, notre Maître et tout-puissant. En lui l'intelligence est sans mesure. Le Seigneur soutient les humbles, jusqu'à terre il abaisse les impies. Entonnez pour le Seigneur l'action de grâce. Jouez pour notre Dieu sur la harpe. Lui qui tape les cieux de nuées, qui prépare la pluie à la terre, Qui fait germer l'herbe sur les monts et les plantes au service de l'homme. qui dispense au bétail sa pâture, au petit du corbeau qui crie. Ni la vigueur du cheval ne lui agrée, ni le jarret de l'homme ne lui plaît. Dieu se lève à ceux qui le craignent,
Cantique d'Anne, page 252. Mon cœur bondit de joie pour le Seigneur, mon front se relève pour mon Dieu. Ma bouche se rit de mes rivaux, oui, j'exulte en ton salut. Pour le saint comme le Seigneur, pour le rocher comme notre Dieu. Rien en dehors de toi, moins de paroles mortelles, assez d'insolence à ma bouche. Le Seigneur est le Dieu du savoir, ce qu'il a fait dans l'ordre. L'arc des forces se brise, mais les chétifs ont la vigueur pour ceinture. Les rebus s'embauchent pour du pain, les affamés n'ont plus à travailler. Quand la stérile enfante cette fois, la femme au nombre fils se flétrit. Le Seigneur fait mourir et fait vivre, il fait descendre aux enfers et en ramène. Le Seigneur appauvrit et enrichit, il abaisse mais aussi il relève. Le poussière des petits le faible, et du fumier il relève le pauvre. Pour l'asseoir au rang des princes, lui a signé un trône de gloire. Car au Seigneur sont les colonnes de la terre, sur elles il a posé le monde. Il veille sur les pas de ses amis, mais les impies disparaîtront dans les ténèbres. C'est les pas de la force pour triomphe, les rois du Seigneur seront brisés. Le Très-Haut trône dans les cieux, et le Seigneur juge les lointains de la terre. Il donne puissance à son roi, il relève le front de son Christ. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. De Saint Augustin. Comme ce bâtiment visible a été construit pour le rassemblement de nos corps, de même cet autre édifice que nous-mêmes nous formons se bâtit en ce moment pour Dieu qui l'habitera par son esprit. Car le temple de Dieu est saint, dit l'apôtre, et ce temple, c'est vous. Le premier se construit avec des matériaux terrestres, le second est fait de nos vies, accordées avec justesse. Le premier reçoit aujourd'hui de notre visite sa dédicace. Le second sera consacré à la fin du monde par la venue du Seigneur. Alors notre corps corruptible revêtira l'incorruptibilité et notre corps mortel l'immortalité, puisque lui-même transfigurera notre corps de misère pour le conformer à son corps de gloire. Voyez ce que dit le psaume de la dédicace. Tu as changé mon deuil en joie, tu as déchiré mon sac et tu m'as ceint d'allégresse, pour que ma gloire chante pour toi et que je sois sans tristesse. Dans le temps où nous sommes construits, notre humble condition gémit. Lorsque nous serons dédiés, notre gloire chantera pour Dieu. La construction se fait dans la peine, la dédicace dans la joie. Les pierres arrachées à leur carrière, les charpentes enlevées à leur forêt, sont travaillées dans la souffrance, ajustées dans la peine et dans le souci.
Mais quand l'édifice est achevé et qu'on fête sa dédicace, joie et sécurité succèdent aux peines et aux soucis. Ainsi en va-t-il de la construction spirituelle dont l'habitant sera Dieu, non pour un temps, mais pour toujours. De la main du Père, le Père et moi, nous sommes un. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon Saint Jean. On célébrait à Jérusalem l'anniversaire de la dédicace du temple. C'était l'hiver. Jésus allait et venait dans le temple sous la colonnade de Salomon. Les Juifs se groupèrent autour de lui. Ils lui disaient : « Combien de temps vas-tu nous laisser dans le doute ? Si tu es le Messie, dis-le-nous ouvertement. » Jésus leur répondit : « Je vous l'ai dit et vous ne croyez pas. Les œuvres que je fais au nom de mon Père, voilà ce qui me rend témoignage. Mais vous ne croyez pas, parce que vous n'êtes pas de mes brebis. Mes brebis écoutent ma voix. Moi, je les connais, et elles me suivent. Je leur donne la vie éternelle. Jamais elles ne périront, personne ne les arrachera de ma main.
Mon Père qui me les a donnés est plus grand que tout, et personne ne peut rien arracher de la main du Père. Le Père et moi, nous sommes un. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est notre voix, ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. C'est louange et à notre Père Abraham, de nous donner d'affranchir de la crainte, et de livrer les mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du Père de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. À son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite dans nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous.
Dieu qui fait de nous des pierres vivantes, édifiées en temple saint, nous te bénissons. Au jour où notre Église cathédrale te fut consacrée sous le vocable de la Sainte Vierge Marie, écoute, Seigneur, la prière de tes fidèles. Donne-nous, par son intercession, de constituer un peuple saint, dont le culte te rende gloire. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.